بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀелму тӀалаб гьаби Аллагьас кьураб кӀудияб талихӀлъун рикӀкӀуна дица. ГӀелму тӀалаб гьабизе щой. Цогидаб чанги батӀи-батӀияб направление буго дуниялалъул рокъоха гӀадамаз тӀаса бищулеб. Гьезда гьоркьосан гӀелму тӀалаб гьабизе жиндие жив агьлулъун гьавурав чияс Аллагьасе гьоркьоса къотӀего рецц гьабе. ГӀелму тӀалаб гьаби, гьеб буго кӀиявго чагӀазул гьабсагӀат тӀасираб соналъ цебе чӀараб масъала. Ай, мутагӀалимзабазулгиха мадрасаялъул, школалъул цӀалдохъабазулги. ГӀелму тӀалаб гьабизе кканани, гӀелму щвезе кканани, чара гьечӀого цӀунизе ккола шурутӀал. ГӀелму щвезе кканани руго рихьизарурал шартӀал гӀалимзабаз. Гьел шартӀал, цояб гӀаги шартӀ каманани, чиясда гӀелму щоларо. Гьел шурутӀазул хӀакъалъулъ нилъер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, бицун буго назмуялда. Цоги буго риваят гьал рагӀаби ГӀали асхӀабасул ругин абунги. Гьев ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго: «أخي لن تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان، ذكاء وحرص وافتقار وغربة، وتلقين أستاذ وطول زمان». Дир диналъул вац, дуе гӀелму щвеларила, анлъго жо букӀун дулъ букӀун гурого. Дица дуе цо-цоккун бицинила анлъабго жоялъул, абулеб буго ШафигӀияс. ذكاء, цӀодорлъи бугила цо, гӀелму тӀалаб гьабизе бугеб гьунар. وحرص, гӀелму тӀалаб гьабизе бугеб рокьи. وافتقار, гьединго буго цоги бицун, риваят буго батӀияб гьаб назмуялъул, واصطبار абун, сабру гьаби. ГӀелму тӀалаб гьабулеб бугегӀан заманалъ гӀемераб жо хӀехьезе ккола чияс, гьелде сабру гьаби. Ункъабилеб. ГӀадамазда гьоркьов жив рикӀкӀад гьави, гӀадамаздасан, ай, нилъеца цо-цоккун баян гьабила, кин букӀунебали. Ва щуабилеб, устарас малъун, гӀелмудул устарас малъун гӀелму босе. Ва анлъабилеб ахирисебги гӀелму тӀалаб гьабизе къваригӀунеб халатаб заман. Гьеб анлъабго жо гьечӀого дулъ дуе гӀелму щвеларин абулеб ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Цо-цоккун баян гьабила гьанже. ТӀоцебесеб закаун, цӀодорлъи. ГӀелму тӀалаб гьабизе бугеб гьунар. Гьаб цӀодорлъи абураб жо Аллагьас кьурасе кьун, кьечӀесе кьечӀеб жо букӀун гьаб. Ай, нилъер мацӀалда абунани, гьаб жо буго тӀабигӀияб жо. Щварасе щун букӀуна, щвечӀесе щвечӀого букӀуна. ГӀелму тӀалаб гьабизе бугеб цӀодорлъиги гьунарги. Гьале гьаб бакӀ буго, диналъул вацал, хас гьабун, умумул, нилъеца кӀудияб гъалатӀ биччалеб бакӀ. ГъалатӀ кин биччалеб, сундулъ биччалеб? Нилъеца гӀемерисев чияс цӀехолеб гьечӀо, хал гьабулеб гьечӀо, жиндир лъимадул гӀелму тӀалаб гьабизе цӀодорлъи гьунар бугищали. Хасго дица абила, гьаб школалъуве хадуб нилъеда бихьулеб буго кинавниги чияс битӀулеб буго лъимер эхебе цӀализе. Киназего мурад документ кодоб букӀин. Бихьана, 10-11 соналъги хал гьабуна. Бихьана, лъимадулъ гьечӀо гӀелму тӀалаб гьабизе рокьи, лъимадулъ гьечӀо гӀелму тӀалаб гьабизе гьунар. Гьединги бугеб хӀалалъ, битӀулеб буго эхебе лъимер цӀализе, цӀализабулеб буго гӀарцалги кьун, гьединго цӀалун вахъарав чи хӀалтӀизавулев вуго гӀарцалги кьун, анцӀ-анцӀ мисал руго, чӀагоял мисалал, диналъул вацал. Гьагъадин цӀализеги гьавуна, квартираги ккуна шагьаралда, гьалгощинал расходалги гьаруна, гъодинго гӀарацги кьун хӀалтӀизеги лъуна. Гъолдаса хадуб кӀиго-лъабго соналъги хӀалтӀана, гъоб гьечӀеб рокьи, къватӀибе бачӀунарелъул гъоб гьечӀеб рокьи. ГьечӀеб жаниб лъайги къватӀибе бачӀунаро кигӀан бахъаниги. Рехун тун гъогун чанги-чанги лъимал ана хӀалтӀизе военныязе. Гьеле гьеб буго, хасго дица абила, эбел-инсул кӀудияб гъалатӀ. Гьагъалдалъун эбел-инсуца лъимадул гӀумруги хвезабулеб буго. Жидерго гӀадалал гӀарцалги хвезарулел руго. Ва ахиркъадги кинабго жо гьечӀогоги хутӀулеб буго. Жинца гьагъущинаб жиндир хадуб букӀинин абун жиндир анищ букӀараб жо. Щай гъоб? Лъимадулъ букӀинчӀо ГӀилму тӀалаб гьабизе гьунар, букӀинчӀо гъолъулъ цӀодорлъи. Цинги гьебги батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро. Гьеб букӀуна Аллагьас кьурасе кьун, кьечӀес кьечӀого. Гьаб Аллагьас дуниял хӀикматго гӀуцӀун буго гьаб. Нилъ инсан хадув лъугьун гьаб жо гьабизе кигӀан кӀудиял гӀакъилалги чагӀи лъугьун рукӀаралан нилъеда гьаб жо бажаризе букӀинчӀо. Аллагьас хӀикматго кинабго жо рекъезабун буго. Аллагьас цоясе кьун буго гӀелму тӀалаб гьабизе цӀодорлъиги гьунарги. Аллагьас цогиясе гьеб кьечӀого кьун буго гъолъул гӀаксалда кверзул махщел. Чанги-чанги батӀи-батӀиял руго устарзаби. Гьеб кьечӀеги руго чагӀи, гӀелму тӀалаб гьабизе гьунар кьечӀеги руго чагӀи, амма руго чорхолъ къуват кьурал чагӀи хӀалтӀизе. Чорхол къалкъалаги буго, бажариги буго, хӀалтӀизе къуват кьун буго. Гьагъадин Аллагьас гьаб хӀикматго бикьун буго халкъалда жаниб. Ва гьелдаго цадахъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Куллун муяссарун лима хуликъа лагьу». Кинавниги чи Аллагьас кинавниги чиясе бигьа гьабун бугила, жив жиндие агьлулъун гьабураб жо. Диналъул гӀелму тӀалаб гьабулев чиясе Аллагьас бигьа гьабун букӀуна гьеб гӀелму тӀалаб гьаби. Дова тухтурлъун вахъине къваригӀарав чиясе Аллагьас бигьа гьабун букӀуна тухтурлъиялъул лъай тӀалаб гьаби. Устарлъун вахъине къваригӀарав чиясе Аллагьас бигьа гьабун букӀуна устарлъиялъул лъай, махщел. Щинаб жоялъе Аллагьас агьлу бижун буго гьаб дуниялда тӀад. Гьанже нилъер масъала, тӀоцебесеб иргаялда эбел-инсулги хадуб жодорго лъималазулги масъала буго цебе чӀараб масъала. Гьале гьаб школалда щуабилеб, анлъабилеб соналъ уже лъимер цӀалулеб заманалъ загьирлъула лъимадул рекӀел цӀай кибехун бугеб, рекӀел гьетӀи кибехун бугебали. Гьеле гьеб жо къваригӀун буго нилъеца къватӀибе загьир гьабизе. Ва гьелдаса хадуб хутӀараб ункъо-щуго соналъ лъимад гьаб бакӀалде направить гьабизе. Гьеле гьеб жо гӀолеб чӀужугӀадан нилъее дида гьедин бичӀчӀулеб бугоха гьеб. Гьеб цо кӀиабилеб, ШафигӀияс абулеб буго: «Ва хӀирсун». ГӀелму тӀалаб гьабизе рокьиги гьечӀого, гӀелмуги тӀалаб гьабуларо. Нилъеца цебехун рехсей гьабураб, доб цӀодорлъи, кигӀан гьунар бугонаниги, жаниб гъоб гӀелму тӀалаб гьабизе рокьи гьечӀегӀан заманалъ, гӀелму тӀалаб гьабуларо чияс. Гьеле гьебги къваригӀун буго нилъеда бичӀчӀизе, умумузда хасго. Кибехун рокьи бугебали балагье лъимадул. Гьаб анлъабилеб, анкьабилеб соналъ мухӀканго, уже школалда лъимер букӀаго, нилъеда бичӀчӀула, гӀагар-шагарго гӀаги нилъеда лъала, бичӀчӀула лъимер кибехун гьетӀулеб бугебали. Доба лъимер машина къачӀазейищ гъосул рокьи бугеб? Доба цӀула устарлъи гьабизейищ рокьи бугеб? Гьагъаб рокьи бугеб бакӀги цӀехон, гьагъала бакӀалда кумек гьабе лъимаде, гьагъаб бакӀалде направить гьабе. Лъабабилеб, вафтикъарун, яги вастӀибарун буго цоги риваяталда. ИстӀибар щиб жо? ГӀелму тӀалаб гьабулегӀан заманалъ гӀемераб жо хӀеккезе ккола чияс. ХӀеккезе ккола магӀишат гьечӀолъиги, хӀеккезе ккола жиндир ратӀлихълъиги, хӀеккезе ккола бокьа-бокьараб жо кваназе щунгутӀиги. ХӀеккезе ккола доба жиндир мугӀалимасул жинда бихьулебго чӀухӀараб машина гьечӀолъиги, гӀемер жо хӀеккезе ккола чияс гӀелму щвезе кканани. Гьелде сабру гьабизе ккола. Жакъад нилъеда халлъулеб буго, бихьулеб буго, лъабабилеб, ункъабилеб курсалде бахъунеб буго лъимер. БатӀалъи гьечӀо гъоба мадрасалда цӀалулеб букӀа, батӀалъи гьечӀо шагьаралде ун эхебе гъоба светский гӀелму, гъоб лъай тӀалаб гьабулеб гъоба букӀа. Азда бихьулеб буго, сверухъ ругел чагӀазул гъоцин тӀад рекӀун бугеб машинаги, гъоз тӀад ретӀунеб бугеб парталги, гъозулсинги чӀухӀа-чӀухӀарал къачӀарал минабиги. Гьаб бакӀалда гъоркье рехулев вуго гӀемерав тӀалиб, студент, мадрасалъуб батананиги, гъоба гъоб цояб цӀалиялъуб батананиги. Гьаб жо гьечӀолъи хӀеккезе ккола чияс. Гьедин хӀеккун щвараб буго нилъер церехун рукӀарал умумузеги, нилъер мугӀалимзабазеги гьеб гӀелму. Дица хас гьабун абила, гьаб мутагӀалимзабазул цӀакъго-цӀакъ унтуй буго гьаб загьирлъуна мадрасалъул мутагӀалимзабазулъ. Доб мугӀалимасул букар машина, доб нужерги букӀуна, иншаллагь. Нужерги букӀуна доб, цо дагьаб сабру гьабизе ккола. Ва гьаб цинги гӀелмуялъул къагӀида буго, гьалъ цадахъ цоги жо къабул гьабуларо, бокьараб гӀелмуялъ, бокьани диналъул гӀелмуялъ, бокьани гьаб цояб гӀелмуялъ. ГӀелму бугила чӀухӀараб жо, цадахъ цоги жо къабул гьабулареб. Гъолъул магӀна щиб? ГӀелму тӀалаб гьабулев чи, дица, дир пикру буго, гьаб нужеца бокьараб абизе бегьула, дица рикӀкӀуна, бищун цересел чагӀи хвани гурого, гьев чи ине кколаро рокъове, мутагӀалим. Дица гӀажаиблъи гьабула мутагӀалимлъун вугев чи, вихьула вачӀун берталъ эхеде аниве. Ахиркъадги хӀисаб-суал гьабураб мехалъ, хӀасил, лъимадул хал гьабураб мехалъ, гъосие гӀелму щоларо. Гъоцул вукӀине кколев мутагӀалим вахунаро гъосул. Гьелъ гӀелмуялъ цадахъ цоги жо къабул гьабуларо, магӀишат цадахъ гьабизе лъугьун. Цинги цоги-цоги жо цадахъ гьабизе лъугьун, цадахъ жо къабул гьабуларо гӀелмуялъ. ГӀелму бугила чӀухӀараб жо, цадахъ цоги жо къабул гьабулареб. Гьеле гьеб кинабго жоялда сабру гьабизе ккола гӀелму тӀалаб гьабулев чияс. Ва ифтикъарунги абун буго гъого риваяталъухъ, цоги батӀияб риваяталъ щиб бугел ифтикъар, жиндир хӀажалъи. Цинги мугӀалимасда батанани гъолъул баян гьабулаго, ва Мужагьидица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Ла ятагӀалламул гӀилма мустахӀин ва ла мустакбирун». ГӀелму тӀалаб гьабуларила нечарав чиясги чӀухӀарав чиясги. БатӀалъи гьечӀо мугӀалимасда батананиги, цадахъ жиндир цӀалулев мушарик, живго гӀадинав цоги цӀалдохъан мутагӀалим ватананиги, жинда лъалареб жо цӀехезе я мугӀалимасда, я гъо живго гӀадинав мутагӀалимасда нечезе бегьуларо. Нечени гӀемеразул букӀунаро, гӀемерисеб чиясул букӀуна чӀухӀи. Жинда лъангутӀи лъачӀого тезе, лъазе биччачӀого тезе. Гьеле гьеб чӀухӀиги, гьеле гьеб ничги, цинги бугев чияс гьесиеги щоларила гӀелму. Ай жиндир ифтикъар, жиндир хӀажалъи бахчизе кколаро чияс. Бахчун чӀанани, гӀелму щвечӀого хутӀизе рес буго. Хадусаги абулев ШафигӀияс: «Ва гъурбатун», гъурбат, гӀадамаз рикӀкӀад гьави. ГӀадамазда гьоркьов жив рехсейха. ГӀадамазда гьоркьов жив рехсей, цинги гьав чиясул кин абулебалиха, гӀадаллъийищ гьав чиясул, гӀемер жо абулаха, дидаги абураб буго, дун гӀадиназдаги абураб жо буго. Цинги гьав чияс хъизан-лъимал хьихьизе кколарищ, гьав чияс магӀишат гьабизе кколарищ, цинги гӀадамазда гьоркьов вахъунарев чи. Гьаб кинабго жоги хӀехьезе ккола. Гьеб жо букӀине буго цӀалдохъабазе, букӀине буго гьеб жо мутагӀалимзабазе, гьаб жо хӀехьезе ккола. Хадусебги, ва талкъину устазин, буго щуабилеб, устарас малъун босе гӀелму. Гьалъул магӀна щиб кколеб? Асдекъ къагӀидаялъ, жакъа къоялъ нилъер хасго гьаб динал жанирго рикьалаби, гьал рикьалаби раккиялъе гӀилла буго гӀелму босунгутӀи жиндир устарасдаса, гӀелму босунгутӀи мугӀалимасдаса, жиндаго бичӀчӀараб къагӀидаялъ гӀелмуги цӀалун, хадуб гъоб жо цебехун тӀибитӀизаби, гьеле гьеб буго алъие гӀилла. Гьеб буго алъие гӀилла, диналъул вацал. Хасго жакъа къоялъ нилъеда халлъулеб, бихьулеб буго, гӀелму босулеб буго интернеталдаса. Гьединаб жо букӀунаро, диналъул вацал. Гьеле гьединаб мехалъ рахъуна гъол вагьабиялги, гьеб мехалъ рахъуна гъол шигӀиталги хутӀаразда релълъаралги. Бищун кӀудиял нилъее лъалел мисалал хал гьабе, Ибну Таймиятие гӀилла гьеб ккана. Жиндир мугӀалимасул гуреб нухдасан босана гъас гӀелму. Жинда бичӀчӀараб къагӀидаялъ, жив хадугъураб къагӀидаялъ босана гъас гӀелму. Цинги гьединавго гьездаго релълъарав машгьурав чи нилъер Дагъистаналъ вукӀарав цевехъан вагьабиязул Балаудин. Гьесда цадахъ рукӀарал чагӀаз, цадахъ гӀелму цӀалулел рукӀарал чагӀаз бицараб жо буго, живго жиндаго чӀун тренироваться гьавулев вукӀин гӀелмуялъе. Ахиркъад гъодинаб ккола хӀасил, устарасан босе ккола гӀелму. Хасго гьаб диналъул гӀелму. Диналда жанибе хасго гӀакъидаялда хурхараб, Аллагьасул сифатазда хурхарал гьединал жал устар гьечӀого гӀелму босизе бегьуларо. Ва ахирисебги абулеб буго ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, ва тӀулу заманин, заман къваригӀуна гӀелму щвезе кканани. Жакъа исана цӀалун, тӀадиялъул цӀалун гӀелму чиясе щоларо. Цинги цо мисал, жакъа нилъер бугеб системалда рекъон мисал босананиха, мисал бачанани. 3 соналъ цӀалулацин мадрасаялда, 3-4 соналъ. Хадуб цӀал букӀуна, буго гьанже рагьун университет абун, цӀалула университеталда. Хадуб бокьарав чиясе буго аспирантура. Цинги аспирантуралда цӀалула гьедин 2-3 соналъ. Гьенив цӀализе ккани къваригӀуна падкурсал. Подготовительный курсалха хӀадурулел. Ну, 11 сон, 12 сон чияс жиндир заманалъулги, жиндир черхалъулги къурбан гьабичӀунани гӀелмуялъ, чиясе гӀелму щоларо. Ва хадубги тӀаде жубала цогиги. МугӀалимасул адаб. Гьеб жо дица рес кканагӀан, рес ракъанщинаб, цеве вахъанщинаб бакӀалда дица гьеб жо бицуна. Щайгурелъул хал гьабураб заманалъ анцӀ-анцӀ мисалал руго. Цо хӀисаб гьабураб мехалъ гъо чагӀазулъ гӀелмуги буго жаниб. Гъол гӀезегӀан цӀалдезеги цӀалдана. Амма гъол чагӀазул гьечӀо пайда обществоялъе, гьечӀо пайда умматалъе, жамагӀаталъе, халкъалъе. Щай? Щайгурелъул гъоз жиндир заманалда гьабичӀо мугӀалимасул адаб. Гъоз цин босана гӀелму мугӀалимасдаса. Гьанже мугӀалимасдасан жиндир цо хӀифзги, памятги лъикӀаб букӀун, цо дагьаб цӀикӀкӀун жоги лъараб мехалъ, гъосда ракӀалде ккана жив мугӀалимасда цеве кканин абун. Гъодинал нужецаги хал гьабичӀагоял мисалал жакъа къоялъ анцӀ-анцӀ руго гьединал мисалал. Гьелъ гӀелмуни гъозулъ буго. Жаниб гӀелму буго гъозулъ, амма гъоздасан пайда бахъун гьечӀоха халкъалъе, гьадин холелги руго гъол чагӀи. Гьелъие гӀиллалъун дида бихьулеб буго, дида бичӀчӀулеб буго гъоб мугӀалимасул гьабичӀеб адаб. Дов ШафигӀи радияллагьу гӀангьу. Гьев чиясул мисал бачун дир хӀал гӀоларо, дир хӀал кколаро гьев чиясул мисал рачунха. Гьесул букӀараб адаб мугӀалимасдехун. Гьав ШафигӀиха, нилъер мазгьабалъул имам радияллагьу гӀангьу, мажгиталда дарс лъолев вугеб заманалъ, цо пуланав вехь вукӀана мажгиталде хьвадулевха. Вехь. ГӀиязул вехь. Гьанже гъов вехь тӀаде вачӀанщинахъ гьав тӀаде вахъунев вукӀанила. Гьагъадинго къотӀно гӀебеде дандчӀвараб мехалъги гъого вехь, гьав ШафигӀияс гъосул хасаб адаб гьабулеб букӀанила. Гъоб халлъараб, гъоб бихьарал асул мутагӀалимзабазги, цинги цоги-цогидал чагӀазги цӀехолеб буго ШафигӀиясда: «Ле, имам, мун вуго гӀалимчи, мун вуго гӀаламалдаго машгьурлъарав имамги вуго мун. Гьав вуго гӀиязул вехь. Цинги гьав тӀаде вачӀараб мехалъ, мун тӀаде вахъи гьасул адаб гьабун, гьеб цо хӀикмат гьечӀого батиларо дуца гьеб жо гьабулеб, щиб гьелъул хӀикмат, нижеда бице», – абураб мехалъ ШафигӀиясда, ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жиндир букӀанила цо фатва кьезе ккараб масъала. Фатва кьезе ккараб масъала букӀанила жиндир гьоялда хурхун, гьоялда хурхун. Гьаб фатва кьезе ккараб мехалъ жинда цо гъоб гьоялъул лъалареб жо батанила жинда. Жив инзеги ун цӀеханила гьадав вехьасда: «Гьаб гьой жиб кида саназде бахулеб? Ай, гьалъул балугълъи кида букӀунеб гьаб гьоялъулила?» – абун. Жинда дов вехьас малъанила, бицанила кинаб къагӀидаялъ кин гьой балугълъиялде бахулебали. Гьеб мехалъ гъос бицаралда рекъон жинцаги фатва кьунила къватӀибе. Гьав вехь вугила жиндир гьеб масъалалъулъ мугӀалим абунила гъос ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу. Гьале гъодинаб адабалъ. Гъосул цӀарги тӀибитӀана гӀаламалда гьоркьоб, гъовги гъов гӀадинасулги. Аллагьас гъозиеги кьуна гъоздаго рекъарал мутагӀалимзаби, адабги бугел. Гьелъ лъимал, гьелъ цӀалдохъаби, мутагӀалимзаби, цинги гьеб мугӀалим абураб жоялъул къимат гьабизе лъазе ккола. БатӀалъи гьечӀо жакъад. Цинги гьаб школалъул батаниги, мадрасалъул батаниги, мутагӀалимзабин жакъад нужее Аллагьас гӀатӀидаб къагӀидаялъ гӀелму тӀалаб гьабизе рес кьун буго. Нужго гӀадинал лъимал, цинги нужго гӀадинал цӀализеги гӀелму тӀалаб гьабизеги анищ бугел азар-азар лъимал руго гьадаб Сириялда. Дозда жакъад ракӀалде кколеб жо гӀелму тӀалаб гьабиялъул гьечӀо дозул суал. Дозда ракӀалде кколеб жо буго, киндай жакъасеб къо борчӀила абун. Жакъасеб къоялъ кисадай жиндие вакъи нахъчӀвазе жо щвела абун, гьеб буго дозда цебе чӀараб масъала. Гьединлъидал гьаб бокьахъе хисула гьаб дуниял. Къуръанда Аллагьас гьедин абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس», – ила абун. Гьал къоялха, гӀумрудул къоял, дуниялалъул къоял нижеца гӀадамазул гьоркьор хис-хисулила. Нилъерги букӀана цо заман коммунистазул. Как базе биччалареб, хутӀараб динго гьукъараб. Дол мехалъ дол рукӀана гӀатӀилъиялда, рахӀаталда. Жакъа дол гӀаксалда ккун руго, нилъее рахӀат кьун буго. Метер къоялъ нилъер щиб букӀунеб лъаларо. Гьединлъидал цин тӀоцебе ригадаб рес букӀаго пайда босе гьаб нигӀматалдаса. Хадуб шукруги гьабе жакъад Аллагьас нилъ гьадин тун рукӀиналъ.